camping gitu, aduh tanda-tanda kurang kelihatan kan dia. Coba ke Harip gitu. Nggak nyampe. Ya kalau aku nggak nyampe, kalau nyampe. Kalinya mah nggak nyampe. Mazin. 안녕히 계세요, 여러분. 오랜만이야. 오늘 커피 마음에 들어? 우리 뚜뚜. Apa-apa. Aku tuh gitu tuh. Kamu lihat tuh. Iya, emang hari ini. Baru handphone loh. 5 menit nanti total.
Kamu kira aku bawa, dia nggak bawa. Dia bawa, aku nggak bawa. Oh, ke sana dekat juga ya. Musik Isyana akhirnya akan di-translate melalui sebuah show yang spektakuler. Budget tinggi, tapi tiket masih gitu-gitu aja. Karena kayaknya sekarang kan kalau orang dapat festival dengan harga murah banyak artis. Betul. Tapi sebenarnya kalau bikin konser tunggal tuh lebih personal, semuanya tuh lebih all out. Jadi pasti nggak akan menyesal. Berapa tiketnya, berapa orang yang bisa datang? Bisa sampai 4.000 sampai 5.000 ya. Itu foto bareng satu-satu loh ya. Tapi dia bisa hotel. Tahu gua, yang naik pesawat juga dia di depan doang kan. Tuh, nonton dia. Emang nggak di depan ya waktu pesawatnya ya?
kebentuk. Ya. Nah, dagingnya. Guguk. Mana? Nah, itu padaan tadi. Oh, jagain dia. Oh iya iya. Ini sini sih. Soalnya nggak apa-apa ya. Mana ya tadi? Yang punya si ini. Atut. Pikir saja sudah. Tapi jangan mandi kamu. Di sini dulu kali. Ini udah kering ini.
Ih, makin banyak lagi buat teman. Mak, kimchi kah? Sih. Ish. Hati-hati. Hmm. Mati sih, Mak. Nyam-nyam nih.